Толкуйду-толкуйду сүүрэн кэлэн быраҕар уонна фиништыыр. Бардылар! Бардылар уонна түстүлэр! Бастакы миэстэ хойон таҕыста. О, Алексей, хайда уолаттар иккиэн тииҥи таптылар. Былыргаттан өбүгэлэрбит бултаан-алтаан аһаан сылдьыбыт үгэстэрин өрө тутаммыт күрэхтэһии хаамыытын оннук оҥоро Айхал Дүлтаса! Тэбэт киси кэтэһиҕэ шубаты көрөн, барыйдаан ыадьын. Ким күстээх ол кыйдын. Эҕэрдэ Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун таптааччылар, Айрон устар бөлөҕө спорт туоната Чурапчы улууһугар кэлэн Степан Алексеев үрдүк аатын сүгэр тоҕус томтор диэн тоҕус көрүҥү түмэ тардыбыт многоборьеҕа күрэҕи уста сырдата кэллибит. Уонна оттон бүгүҥҥү биэриигэ тоҕус томтору сэҥээрэн көрөөччүлэргэ анаан сүүйүүлээх оонньуу баар буолуоҕа, онон онтон биэриини болҕомтолоохтук көрөргүтүгэр. Талахтаах таттан тыргылар тымырдаах Кыыс Амма утуттан ыймахтыыр кытыллаах Аламай сандархай арылхай аластаах Чуҥдарар чараҥнаах Чурапчым доробо Чуҥдарар чараҥнаах Чурапчым доробо Чурапчым сулуһа төлөннөх сүрэхпэр Чараҥым суугуна мэлдьитин кулгаахпар Тайтаран этимэ талабын дойдубун Таптыыбын саныыбын ханна да буолларбын Күндү көрөөччүлэр, биһиги шатер иһигэр киирэн турабыт. Манна оттон бастакы кыттыылаахтарбыт уон боотуртан үс боотур кэллилэр. Алексей Ефимов, Таатта улууһа, Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас уонна Стас Андросов Чурапчы. Здорово, Давыд. Аэро Коллешн дьонноргор үрүн тунах ыһыгынан тон үчүгэй баатык Андрохов Стаска кэлэн ыалдьыттаан, аһаан-сиэн, хонон төчө бааты кэлэн билин разминкаланыахпыт. Ото бэһэ хэрэбиэ кэнниттэн бээ-бээҕэтигэр түбэстиит төһүөн бииргэ хонноххут. Э, хо. Ырытыһыылар, кэпсэтиилэр барбаттар былаайыбыт. Э, ну конкуренция именно тоххара бар. Бу. Түһүлгэҕэ. Түһүлгэҕэ бар. Онтон дальше биһиги бары. Тоҕордубут бу. Бачча бииргэ наар сылдьар бу күрэхтэһэппин биир наар көсөр буолбут круглогодично Ону хайдах утарыһылыахпытый? Атадабыт бу тоҕус томторго бастакы үрэхтэниим буолар буллаайын. Бу биһи үһүөн буолар буо диэ. Бары бастакыбытын кыттабыт. Бары сүрэхтэнэбит. Да долгуйабыт бастакыбытын кытта буолан. Били туох кэтэһэрин билбэппит буолаа дии. Кыра нюанстары. Элбэхпит ээ. Борис Движков алта киһи хаҥарды кытталар быйыл бастакыбытын. Үс опыттаах ким Дима бар. Дима. Бал, онно Бабан да. Бабан, Ноев Дима. Тойтонов Ноев Дима. Онно алтын бары новичоктар. Тэбэт киси кэтэһиҕэ шубаты көрөн, балейдаан, ыадьын, прямой трансляция киэн көрөбүт. Да. Чэ, барта түргээ болу. Онно. Дәти курдук. Онто Алексейдаахтан, Стастаахтан эмиэ кылгастык ылыахха. Дьэ. Очча Давыд иһитинэрбитин кэннэ. Дьэрэ, Алексей, Таатта улууһун бэйэм Томуоматтан тардылааххын, оннуттан. Томуоматтан дьабын, бэйэм оннулааппытым, оскуолабын бүтэрбитим. Онтон бу Алта сыл үөрэнэн баран, армияттан баран кэлэн баран Ытык Күөлгэ иккис сыла буолла дуу, үлэлии сылдьабын онно. Ото бу тоҕус томторго кыттыыны ылабын дьэ хаһан баһаарыны ылыммыккыный? Отборга кыттыбытын иккис. Эрдэттэн ымсыырар этим. Хаһан многоборье кыттыхпыт постоянно көрөр, истэр, хайыыр этим. Кыттыахпын да баҕарар этим. То Наһаа силовой диэн оччолорго кыра оҕус этим. Ыйааһыным тиийбэт. Хэт уонтан кыра буоллаам дьэ оччолорго. Онтон бу билигин буһан хатан эрэбин эрээри. Былырыын кыттыхтаатым бастыгыбын олох. Бастыгым холонон хомойуох иһин иккис отборочнайга сиспиэлэрээм испитим. Ол курдук үтүрбэ хаалбытым диye курдук саймынын ааспыт. Бэйэн ханааҕар тугун туругун хайдаҕый? Били ханааҕар Эбэн эрэбин диэххэ сөп. Кыралаан да буоллар. Дьэ ситэн эрэр Тан чиэн эттэххэ это хой таалаатаам мин многовореннан хой таалаабытым. Бу бакалаврга үөрэнэ дьоммун бүтүөм иннинэ чэ. Многовория хас 16 аллаахтан дьэ үчүгдүк айдаммат бile дии. Сонно истэн хайаан дьэ. Кыттыыны ыла. Ол иннинэ таах бэйэм для себя дьарыктанар буллахпына уже это боруобалаан холунан сходу тааска миэстэлэһэн уже кынаттаммытым диэххэ сөп. Таһаха многоборьетыгар холобура многобористар кыттар уолаттар ким эрэ мас тардыһыы спецтээх буолар, ким эрэ хапсаҕайдьыт, ким эрэ атах онньуутугар. Ота эйиэнэ ханныгый? Онно. Анник диэн вопроска дьэ эппити булаха. Чисто олох биир көрүҥүм хоох. Барытыттан. Оҕо эрдэхпиттэн хотулап буламмын Барытыгар кыттан иһэр иһээччи. Аҥаар кырыы. Оҕо оҕордохпутуттан ол туохпут универсальный оҕус туохпут сайдан албыт. Универсальный солдат диэн курдук. Консерв булун консерв кыттабыт. Спорт араас көрүҥнэригэр командныйдарга ылыллыбын. Барытыгар кыттан иһээччи. Оннотон биир дойдулаахтаргар муомалар холобура эн биир оттон уолларыгар ыалдьаллар хайылар былаайаны оттон эҕэрдэ тириэрдиэххин сөп оннуттан күрэхтэһэр уолаттарга бэйэм баҕаһына Биир дойдулаахтарым билэллэр кытта дьорбун истэллэр көрөллөр куруук эмиэ поддержкалыыллар диэххэ сөп дьоннорум онтон эбээбинэн эттэхпинэ эбээм өттүнэн Чурапчыбын хадаат олох дойдугар кэлэн киирсэн икки төгүл долгуйа сыттым диэххэ сөп бэйэ холобура Бастакыбын эбээм дойдутун баран көрдүм. Стаска махтал. Үчүгэй сылаас баайтык үчүгэй көрүстэ. Дьонун дьонугар улахан махталбын тириэрдэбин. Аһаттылар, ситтэ хоннордулар. Онно ол долгуйан туран эбээм хос-хос эбээм өтөҕүн көрөн күүс уох хели хели ылан көрдөһөн диир курдук. Ча Алексей, кытаат. Үрэхтэниигэр тиһини баҕарабыт оннуттан. Кыраһыабай хытыы киссилэри көрдөрөргөр. Сөрүм дэнэрин Махтал. Хада, Дыгын онньутун быйылгы түһүлгэтин кыттыылааҕа Үөһээ Бүлүү боотура Айхал Бүлтээсэп киирэн кэллэ. Биһиэхэ оннуттан тутатына аҕыйах тылы ылан кэбиһиэххэ. Көрөөччүлэртэн эн этиигин эмиэ кэтэһэллэр. Айхал бу тоҕус томторго хаһыс кыттыгыный? Төрдүс буолар быйыл. Бастакы курстан элэхпитин кытта дьабын, көтүппэххабын. Оттон билигин иннигэр туох кэтэһэн турарын билэр буллаан, көрүҥнэрин уже билэ сылдьар буллаан. Холобура бу уолаттар билигин хаҥа кыттаары сылдьаллар, онтон эн эккинэн, хааҥҥынан, өйгүнэн-санааҕынан то үөрэтэн баан сылдьаҕын буллай барда. Оттоннуга былырыын чугаһаппытым. Оттон сыһор баабарда, ону хатаҕала курдук уже быйыл киирсиэн. Ата билигин ким халалтатынан эрчиллэ сылдьаҕыный, ол туһунан сырдатыахха, оннута Дыгыҥҥа дылы олох бэрт кыра бириэмэ хаалла. Аны бу тоҕус томтор көрүҥэ Дыгын онньуутуттан олох атын дии. Ол онтон маннык кыратык халлыы туттунуу курдук баар да. Билиҥҥи дьарыктанар дьар киһим ким? Семенов Сергей. Куораттан онлайн дьарыктыы дьар. Куораттан хотортааҕы бүтэмэй дьарыктанан. Сабыы диэтэххэ тоҕус көрүҥнээх элбэх бэрэбинэ баар, бэрэмэдэй, кубун тардыһыы баар хаайын быстар. Оттон наһаа күүскэ буолбакка эрэ тыыҥҥа бэлэмнэнэр курдук, стар курдук кисээрэ. Наһаа оттон олох 100% хайаабакка диэ. Арый хайдах тур. Оттон оннук курдук буолан тахар буо. Ата hem bir туох баарбынан кисиэм. Оттон наһаа оннук хайаабакка, тараан буолбакка эрэнэн харастанан диэн курдук. Ото биһи оннукка эрэнэбит, хайаатар даҕаны тээн быйыл Дыгын түһүлгэтигэр сүрэхтэниим буолар. Оннуттан ситиһиини баҕарабыт, оннуттан бу соторутааҕыта уруу киэһээн ааспыта, онон эмиэ түгэннэн туһанан көрөөччүлэр ааттарыттан итиистиҥ эҕэрдэ. Айва. Да, дьоллоох буолун. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, биһи иннибитигэр тоҕус томтор онньууларын бэһис кыттааччыта кэллэ. Оннуттан бу кэлэн билигин таннан бэлэмнэнэ таххыах оннуттан ол иннинэ аҕыйах тыллаахыахха дии. Дима, дорообо дьэ. Здорово. Былырыҥҥы түһүлгэҕэ оттон табыллыбатахпыт. Ол гынан баран быйылгы түһүлгэҕэ бэлэм хайдахый? Быйылгы түһүлгэҕэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны үчүгэй бэлэм. Былырыын эттэххинэ наһаа фанаттаан элбэх күрэхтэһиигэ киирсэн, та быйыл күрэхтэһиигэ арыый өйдөөхтүк кэллим диэххэ та арыый киирсиитим элбэх буолан долгуйуох, тохтоһуох, үчүгэй барыта этэҥҥэ. Дьарык былаана өйдөөхтүк барда диэххэ. Онтон Дима бэйэн тутум эргииригэр хайдах көрдөрүүлэрин таххан иһэллэрий? Тутум көрүҥэр оттон лидер булаама бу? Атын лидер диэххэ тутта ким ади Борис Движков. Аны улаханна хаҥарбаппын. Дьарыгым кэнниттэн наар олох өлө сыһа-сыһа тутум эргиэбин. Ол иһин инник арый, та арый уверенный, арый арый. Наһаа олох чаҕылхай буотах диэбэппин. Арый наар оҥоробун ол иһин долгуйбаппын. Ата маннык биир дойдулаахтарын иннигэр таххан киирсэргэ эппиэтинэс иҥ курдук бар да? Мин инникки наһаа айаапын, наоборот үөрэбин инник. Дьонум миэ наан балейдааччылар бу убайым кэллэ, мамам кэлбит. Инна хайдар миэхэ инник ынырышы дьон бэйэм дьонум көрөллөрө. Ата маннык холобура Дыгын оонньууларыгар да буоллун атын даҕаны многоборье күрэхтэригэр сорох кыттааччылар дьонтон энергия ылаллар дии маннык кураж хабаннар. Оннук курдук бар да? Былырыын чусуйдаабытым мин киирээр турдахпына дьон хаһытыы түһэр этэ. Хайдара ыныр шей этэ. Миэхэ хаһан да ким да хаһытааччы наар ындырдык, наар ындырдык. Та блин хайдара шей баатык дьон хаһытыы кэлэн дороголоһоллор. Бэһэ онноор парикмахерскайга бый уочараты быһылы киллэрбиттэрэ. Хайдара ыныр шей этэ хайдара. Мин не билим. Наһаа хайа эппиэтинэс ылмаппа. Та онно бу көрүҥнэрэ холобура тоҕус көрүҥ баар дии. Ол онтон хаамай ыарахан көрүҥ ханнык дии аныгыны бээ ханаа? Мен авар Төһө да мастардыы испиэһим буолбутун иһин мастардыы буолар буолуо. Тоойоххо икки раза фавориттарга түбэспиппин буолла. Та примерно хотаан Эребиэт, эребиэт Аа, ону ити ыарахан оҕус буолар буолла миэхэ. Чэ, уонна түһүлгэҕэ ситиһиини, кыайыыны-хотуну баҕарабыт. Эйиэхэ эмиэ устар тохутар. Стас, дьэ, нороба. Нороба. Оннуттан бастакы сүрэхтэнии туһунан долгуйуу баар дуу, хайдаҕый дуу, дьэ, ол туһун. Кыра баа булаа дьэ. Кыттыахпытын баҕабытым ырааттаҕа дьэ. 5 сыл курдук кэтэһэн. Пандемия, армия ити дии курдук тардыллан-тардыллан испитэ. Ону бу быйыл кыттан эрэбин дии хаһыапла бастакы сүрэхтэнии. Онтон кис сүүмэрдиир түһүмэх кэнниттэн бүтэн бараҥҥын халгы тиһэҕин быспакка тоҕус томторго бу киирсэбин диэн быһаарыныы ылыммытын да? Туохха эрдэттэн баар этэ. Кыттабыт диэн иминнэ. Дьарык баар була. Уонна туох иккис отбор кэнниттэн уже именно анаан-минээн тоҕус томторго диэн бэлэмнэнии иһин кыралаан баар. Ото уолаттары көрсөн, бииргэ хонон, тэһин күрэхтэһиини ырытан көрдөххүт тэһин бит киэһэ. Оннук Тэһин биир кэпсэтиилэр бэйэбит бааллар. кырдыы кыратык көрдөхпүт ким кимниин киирсэрин уже эрдэттэн билэ буолбут бэһэ туоҕатай Жебеевка кэнниттэн. Жебеев кэннэ. Аха. Онно туох ханаалар баалларый, тугу кэтэһэбитий, тоҕус томтор түһүлгэбиттэн. Оттон түһүлгэ көрдөрүө ким үчүгэй бэлэмнээх, ким күүстээх ол кыайыа буолуо. Оттон Стас бэйэм мадьыны буолаҕын. Онон мадьы мас тардыһыы көрүҥэр бэйэн билигин фавориттар ахсааннары баар булаан. Оннуттан үрүн утарсыыны ким оҥоруо дии саныыгыный, оннуттан хайдах уопсайынан бэлэм баарый? Бэлэм үчүгэй баа любой балаһыанньаҕа. Но утарсыыны оҥорор уолаттар бары да үчүгэйдэр. Кими даҕаны чуолаан эппэппин. Улахан уолаттар ити Никита Татаринов, Владимир Федоров, Айхал Бутчасов бааллар. Онно түмүгэр биир дойдулаахтаргар бу ыһыаҕынан эбээстээн уонна оттон саха төрүт многоборьетынан дьарыгырар, көрөр-истэр дьоҥҥо баҕа санаалар. Там барыларын бастан туран үүнүн тунах ыһыаҕынан уонна барыларыгар үтүөнү эрэ баҕарабыт. Кытаат уонна тайгын биһи разминка атаарабыт. Билигин бастакы ох көрүҥэ. Ону көрүөхпүт. Дьэ, бу биһиннибитигэр эдэркээн көрөөччүлэрбит кэлэннэр бээлэри ханааларын үллэстиэхтэрин баҕараллар. Онон күрэхтэһии иннинэ хайаатар далыаххайын. Тоҕус томтор күрэхтэһиитин көрөөрү сылдьаҕын. Аха. Ото кимиэхэ ыалдьаҕыный? Оттон бэйэм. Хастаабы бэһэ көрдөҕүн да холобура уон кыттааччы баар, онтон ордук кими бэлиэтии көрөҕүн? Бэйэм Ньурба уолун буола. Вова Федоров. Аха. Да бэйэм тугунан дьарыгыраҕыный? Туох тустуу. Тустуккун. Аатын уолун? Федосеев Ерлан. Хаһыс кылааскыный? Алтыс буоллум. То билигин туста сылдьаҕын дии холобура. Онтон кэнники бу курдук многоборье эн көрүҥнэригэр интерес баар да кыракый? Хоох. Олох хоохта. Ото ара-ара киирдэххинэ киирсэн, киирсэн көрүөн табыллаат. Дойдугар. Бэйэн Чурапчыгын? Хоох, Горный. Э, Горнайтан. Манна интернакка үүннэ? Аха. Сөп. Оннуттан туох диэн баҕарыантай көрөөччүлэргэ бэйэн? Это хоох ситиһини. Ситиһиини, оннуттан үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэ диэ. Чэ, кытаат, эйиэхэ эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Түһүлгэлэргэ биһигини үөрдэ көтүтэ тур. Кытаат. Красавчик. Эдэр оҕолорбут биһи бэйэбит маннык курдук үгэс курдук буолаарыгына эдэр оҕолор биһигини уста сылдьарбытын көрөллөр уонна то кэлэннэр бэйэлэрэ санааларын үллэстиэхтэрин баҕараллар, санааларын этинэллэр. Оттон мин бэйэм Санаабар үчүгэй дии саныыбын. Холобура, кинилэр улахан спортсмен буолан үүнэн-хайдан таххалларыгар эмиэ оттон күүс-көмө буолар буоллаа дии. Эн биир кинилэр холобура Россия түһүлгэтигэр тиийэн кыайар түгэннээх буоллахтарына, ким эрэ кэлэн интервью ылыаҕа, онно уже бэлэм сылдьар буолаллар. Онон оттон эдэркээн бөҕөстөрбүтүгэр биһиги эдэр кэлэр ыччаттарбытыгар ситиһиилэри баҕарыаххайын. Биһиги иннибитигэр былырыыҥҥы тоҕус томтор оонньууларын Кыайыылааҕа Чурапчы Сылаҥыттан төрүттээх Байбал Друзьянов кэлэн турар. Оннуттан билигин бу окко барыан иннинэ биһиги аҕыйах тыллаах иһэхпит. Дьэ Байбал, эҕэрдэ. Күрэхтэһии күнэ үүммүтүнэн. Аһаа, оннуттан дьэ турук хайдаҕый? Ол туһунан. Ата этэҥҥэ барыта. Оттон бу түһүлгэ көрдөрүө. Оннук курдук. Онтон бу былырыын кыайбытым диэн холобура кыайыылаах буллаан дьэ ол ону Титулу көмүскүүр хаһан баҕарар ыарахан буолар, ол ханаалар эйигин төһө маннык аралдьыталларый? Тону вообще ханаабаппын. Атын күрэхтэһии курдук биир. Оннук. Ото бу кыттааччылартан бэйэн биир опыттаахтарынан буолаҕын, Дыгын донньуутугар кытта сылдьыбытын, Манчаары призераҕын, республика призердара буола сылдьыбытын тоҕус томтор кыайыылааҕын, оннуттан маннык диэн ыйытыылаахпын мин. Бу биир дойдулаахтарын көрөн олордохторуна элбэх көрөөччү баарыгар эн арыллаҕын дуо эбэтэр онно болҕомто уурбаккын дуо? Оттон туох буолааччы? Күрэхтэһии баран истэҕинэ оннук киирэн иһээччи кыралаан. Биир бастаан хаалымтыгар туох оҕус буолааччы. Ыарахан оҕус да оннук. Туох оҕустук кырдьаан дьэ итийэн истэххэ уже хайаан иһэҕин. Оннук чувствуйдааҥҥын арыллан иһэҕин. Ото бу тоҕус томторго эн үһүс кыттын дьэ сыыспат буоллахпына. Үһүс кыттын. Оннотон бу тоҕус көрүҥ хайдах эбитий? Тоҕус көрүҥ оттон элбэх баа уллаа дьэ. Икки күн иһигэр. Икки күн иһигэр аһааннык туох түргэн баатык булааччы. Аннык кылгас кылгас аа үс үс чаас иһигэр ыытан биһээччилэр диэ түргэн баҕатык. Онно арый туох оҕус булааччы. Ыгыллыылаах. Ыгыллыылаах. Хыннарга бириэмэ олох биэрээччилэр оһох. Онно Киһи элбэх, бу участник элбэх дьэ. Онно иһин хайыыр иннеттан. Арый уһаан биэрэр. Уһаан биэрэр ини. Киси элбэх буоллаҕына иһин бириэмэ бар иннарга. Аха, оннотон бүтэһик ыйытык бу курдук буолар. Тоҕус томтор көрүҥэ, оттон дыгын оонньууларыттан арый уратылаах икки көрүҥ бар дии. Ол көрүҥнэртэн ханныкатын ыарырҕатаҕыный? Икки көрүҥтэн да ыар ыар тугу. Отон Бэрэмэдэй дуу бэрэбинэ булла. Өһөс торбос. Өһөс торбос уонна куул хүгүүтэ бар. Ата өһөс торбос ыарахан. Дьарыктанарга да сүнньүм бүтэр. Сүнньүгэ нагрузка талах. Улахан онно ити бэрэбинэ улахан ыарахан. Бэрэбинэ эмиэ тох. Бэрэбинэ хатарда. Онно итлер диэ аха. Былырыҥҥы Былырыын 112 килилээх. Аха, былырыын хаһа дьибиккин? Атын былырыын сүүһү дьибитим. Оттон уже билэр этим аа сүүһүттэхпинэ кыайабын диэн. Дальше дьаһабат хатаабатаҕым. Та уонна бу бииргэ күрэхтэһэр уолаттаргар, атастаргар, доҕосторгор уонна биир дойдулаахтаргар баҕа санаа. Аха, бу биир дойдулаахтарбын бүгүн ыһыах күнү үүммүтүнэн эҕэрдэлиэм этэ. Уонна бу кыттар уолаттарга трамбата суох түмүктээтиннэр күрэхтэһиини. Ким күүстээх ол кыайдын. Дэ, бахта. Дэ, ити курдук күрэхтэһээччилэр биир-биир кэлэн иһэллэр. Табиһи манна Владимир Федоровы кэтэһэбит. Былырыҥҥы иккис миэстэлээҕи. Но баҕар кэлэн ханна эрэ танна сылдьара буолуо. Онон түбэһэ биэрдэхпитинэ хайаатар даҕаны санаатын истиэхпит. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ дьэ Владимир Федоров кэлэн ох сааҕа паромнай ытыыларын оҥоро сылдьар эбит. Биһи интервью ылар кэммитигэр кэлэн таннан бэлэми ааһа сылдьар. Оннуттан билигин сэрэбиэй түмүгүнэн уолаттар биир-биир киирэннэр ытыыларын халҕыахтара, хаҕалыахтара. Онтон кэтээн көрүөххэйин. Хада бытытыылар хайда баралларый? Амана түһүлгэҕэ туох баар боотурдарбыт бары кэлэннэр паромнай ытыыларын ыта сылдьаллар. Манна түһүлгэҕэ Антон Тойтонову көрөбүт. Антон Тойтоновтан аҕыйах сыл тохтобул кэнниттэн кэлэн дьэ тоҕус томтор түһүлгэтин киэргэтэ сылдьар. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна Владимир Федоров атаһа доҕоро секундана турар биир дойдулааҕа Ньурба Маалыкайа, онно аатын уолун билиэхпит, уонна Боба туһунан аҕыйах тылы ыйытыахпыт. Дьэ, үтүө күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун күрэхтэһии саҕаланан эрэринэн уоннаттан бэйэҕит ааккыт суолгут, оннуттан Боба туругун туһунан ыйыталаһыахпыт. Бэйэм бу эмиэ Бабан биир дойдулаахтартан дьабын эти маалыкайдарбыт Уйбанов Хэмэн Николаевич чеммин Бабан биир хаастыылаахпыт, тоҕоньуккалаахпыт. Та укарабыт э ох тоох мин үрдүбэр үөрэммитэ. Бэйэм хойтаан киирдэҕим. Бабаан туруга дьэ үчүгэй. Туох да диэбэппин үчүгэй диэп улааннаһа арбаппыт. Охпутун бу ыттыбыт, разминкаланныбыт. Уонна дьэ кыттабыппа. А так бастыахха наада бастыырдык эллибит. Биир дойдулаахтарбын маалкайдарга уруйай хал. Еще байдыахтаан бүүнэ мэ дойду барыһыах буола турар. Бэйэм хылынайын кыттабын. Онно быйыл хайаатым ханньана дьабыт. Былырыын бастаабытым, матаһыкылбытым. Тэмили дэрэнлэри хайыбын кэрийэн кыттабын эмиэ. Тугунама туох баҕаһына хаддара. Еще дьартынан баран былыры эһиил манна кэлэн бэйэм кыттан көрбүт киһи дуйан кыра баҕаһына киирдэ. Дэ чоҕуна биһиги эһиил аҥа кыттыылааҕы дебютаны көрүөхпүт. Обещайдаапын баҕа. Чаа кытаатын. Чаа шуадыахта. Эрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ бастакы көрүҥмүт ох саа ытыыта хаҕалынан эрэр. Боотурдар бары кэллилэр. Оннуттан тоҕус томторбут күрэхтэһиитэ арыллыбытынан барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Төкүннэн, онтон сүрүн судья буоларын быһыытынан тобо ох саанан бэйэм дьарыктана сылдьар киһи быһыытынан судьялыы сылдьабын. А так ох саабыт барыта бу традиционнай диэн саха ох төрүт оҕунан диэн, оттон производители тутуспаппыт, но былыргылыы үһүө оҥоһуулаах туохтаах саалар. Ол аата биир даҕаны полочката да суох, кыҥыр приспособлениета суох, стабилизатордара туохтара суох, аныгы ох сааларын курдук буолбатах. Олох боростуойдук эттэххинэ ураҕас курдук сахалыы этэн эттэххэ. Онтон основной ытар туохпут буоллаҕына, тон фигураларбыт туохтар барыта бэйэбит төрүт сахалар бултаан-алтаан аһаан сиэн сылдьыбыт туохпут. Бастакы фигурабыт куобах буолар, биир очко, иккис кус, икки очко уонна хаамай кыра фигурабыт тииҥ, үс очко. Биһи көрүҥмүтүгэр буллаҕына уопсайа үһүөн тэбис тэҥҥэ турар буолаллар, барыта тэҥҥэ. Ону буоллаҕына үс оноҕостоох үстэ тыахтаахтар биир сиэрээ киирэннэр үһүөннэрин ыталлар. Ханныктан хаалыыларын бу күрэхтэһээччи бэйэтин туга бэйэтин быһаарар, бэйэтин баҕатынан. Баҕар ким эрэ разы тииҥи ытан хаалыаҕа, баҕар ким эрэ улахан туохтан диэн куобахтан ытан хаалыан сөп. Ону буоллаҕына, табыыта буоллаҕына, те биһи туохпут диэн основном бэйэм өттө саха булчут киһи быһыытынан олох кус куобах охтон түстэҕинэ, өллөҕүнэ диэби курдук. Булчуттар бары билэллэрэ буолуоттан таптаран баран кус подранок буолан куотар. Оннук курдук. Кус куобах сиирэ-халты таптаран, тииҥ сиирэ-халты таптаран баран охтубакка туран хаалар. Холобура Дыгыҥҥа оннук балаһыанньа баар. Сиирэ-халты таарыйда даҕаны тапта диэн ааҕаллар. Ону биһи олох отто бу төрүт булчуттар буола бу быһыытынан олох конкретно өллөҕүнэ диэн, оҕуннаҕына диэн туруорсаммыт. Оттон былыр былырыыҥҥаттан уже оннук урукката киллэрэн турабыт. Олох конкретно бу охтон түстэҕинэ диэн. А так ити кус фигурата хороҕор прямой попаданиеттан өрө көтөн таххан баран тура түһэр туохтаах. Оннук тура түһүөн хөп балаһыанньалаах. Оннук өрө көтөн таххан тура түстэҕинэ уже өлбүтүнэн ааҕабыт. Просто бээтэ туран эрэ бээтигэр 180 градус иин эргийэ аалаллар. 380 градус, 60 градус эргийэр кус. Бээтэ туга фигуратын оҥоһута оннук буолар. Оннукка уже холобура охтубата даҕаны өлбөтө дии, таппата диэн аҕалбыт. Онтон конкретно бу табыыга разы охтор. Уонна билигин биһи сиргэ уурабыт, төрдө миэтэриттэн ыталлар. Оноҕостор уонторо барыта миэнник хахалыы, традиционнай ох көрүҥүнэн буолар. Урукку кэмнэргэ буоллаҕына ити туохтары нанталлар этэ. Холобура классика охторунан, классика оноҕосторунан. Бу кэнники бириэмэлэргэ уже туохтары хайаатылар. Барыта традиционнай көрүннэргэ киирдэ. Ол иһин саха төрүт оҕунан ыталлар ити холобура мас оноҕос, бамбук оноҕос, ити тимир оноҕостору иһин көҥүллээбэттэр. Тэн кылгастык эттэххэ итинник Бэбит бэбит холобура былыр былыргаттан өбүгэлэрбит бултаан алтаан аһаан сылдьыбыт үгэстэрин туһанаммыт хайааммыт өрө тутаммыт оннукка чугаһатаммыт күрэхтэһии хаамыытын оннук оҥоро сатыыбыт. Да, күрэхтэһиибит саҕаланна. Опа! Владимир Федоров куһу тиэрэтэн түһэрдэ. Икки очкону орунна. Быраабыла тэринэн манна куобаҕа таптахха биир очко, куһу таптахха икки очко уонна тиҥ үс очко. Уопсайыттан бу ыйылгы тоҕус томтор оонньуутугар уон боотур кыттыынылар. Онно дьэ бу бастакы икки боотур тахханнар сыаллары тыалыыллар. Павел Друзьяна куһун тапта икки школанна. Оо, хомойуох иһин Болуодьа киэнэ Куобаҕа тумсун үрдүнэн көтөн ааста. Онон оттон билигин бастакы серия бүтэһик ытыыта хаҕылынаары турдаҕына уолаттар иккилии школаахтар иккиэн куһу таптылар. Манна бэрээдэгинэн хайдах баҕарар ыталлар. Хайаатар даҕаны бастаан куобаҕы онтон куһу онтон тииҥи буолбатах. Онон Байбал билигин улахан сыалы кыҥаан эрэр биһи көрдөхпүтүнэ. Нэрэ уолаттар кыҥыыллар көрдүлэр. Билигин онно Байбал друзьяна! Тапта, куобаҕа тапта. Үс очколанна Байбал. Балбан! Боба эмиэ тапта. Иккиэн үстүү очколаах бастакы серияларын түмүктээтилэр. Бастакы серия иккис кыттааччы. Оо, Айхал киэнэ кус үрдүнэн көтөн хаалла. Оноҕоһо. Онон бастакы тыы сыыһа барда. Дмитрий Ноевы көрөбүт. Оо, Дмитрий тииҥин кыҥаабыт эбит. Тииҥ аттынан уонча сантиметр уҥа өттүгэр сыыһа барда. Бастакы серия иккис ытыыта. Айхал Бүлтасов оноҕоон тапта. Ооксе биир очко бар. Куобаҕын тапта Айхал. Айхал быйылгы Дыгын оонньуутун кыттыылааҕын. Дэрэ Дима, Дима тииҥи кыҥаата. Ол гынан баран тииҥэ олох бэт чугаһынан ааста. Димата биирдэ тан үс очкону уһурунан салхыы бииртэн, иккиттэн талаары гыммыта буолуо. Ол гынан баран тохомойуох иһин тииҥмит кыайтарбата. Айхал Бүлтээсэп бэс ыйын 24-25 күннэригэр Дыгын оонньууларын 12 бастыҥ боотурун иһигэр баар. Оннуттан бу билигин бэйэтин туругун билээри тоҕус томтор оонньуулары кыттыыны ыла сылдьар. Оо, дьэ, Айхал үһүс ытыыта сыыһа барда. Онон бастакы серияны биир очколаах түмүктээтэ. Дмитрий Ноев! Дьэ да, бэрт кыһыылаахтык тииҥи кыҥаан көрдө. Үһүстээн тииҥин тутан көрдө, ол гынан баран тииҥ кыайтарбата. Ол кэмҥэ ытар секторга Антон Тойтонов уонна Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас икки опыттаах саха многоборьетын боотурдара Антон Тойтонов бэс төгүл Дыгын оонньуутугар кыттыбыта буоллаҕына Давыд Колесов былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа. Онон тоҕус томторго бастакытын кытта сылдьар Давыд. Онтон Антон Тойтонов төрдүс төгүлүн кыттыыны ыла сылдьар. Дьэ көрүөххэйин. Оо, Антон кэнэ куһа сыһа барда. Давыд Колесов куһу табан түһэрдэ. Икки очколаах Давыд бастакы ытыы кэннэ Давыд икки очколаах, Антон оноҕо сыыһа баран нуул очколаах пока. Дэрэ Бастакы серия иккис ытыыта, үһүс паара. Давыд Колесов куобаҕа сыыһа барда. Давид Колесов сыыста. Антон Тойтонов тииҥэ кыҥаабыта, ол гынан баран тииҥэ арыы сыыһа барда. Билин ток паар ханааларын хомунаннар табыахтарын наада буолла. Антон балаһынньатын тупсарыан баҕарар буоллаҕына билигин кини тииҥэ кыҥыыр буолуохтаах. Дьэ ити көрөн, линияҕа хайдах баҕарар хамсыы сылдьан ытыахтарын сөп. Дабыыт арыый хамсаан биэрдэ, билигин көрүөхпүт. Дьэрэ үһүс баарылаах ытыылара. Давыд ытан эрэр, көрөбүт. Оо, да иккистээн, иккистээн куун табан кэбистэ Давыд. Та иккистээн таптаҕына ааҕыллыбат. Оо, Антон Кенелох тииҥэ бэрт чугаһынан ааста. Бэрт чугаһынан ааста. Ол гынан баран Антон бастакы сериятын биир да табыыта суох түмүктээтэ. Ытар секторга Алексей Ефимов Муоматтан тардыылаах Таатта күтүөтэ Муома Таатта представителэ диэххэ Алексей Ефимов уонна кини утары Никита Татаринов. Никита Татаринов бэйэтэ мадьыны ол гынан баран Многоборье көрүҥнэригэр бүгүн бастакытын сүрэхтэнэ сылдьар. Алексей Ефимов бастакы тыыта сыыһа барда. Дьэ, Никита тыалы кэтэһэр. Никита тренера Айсен Атастыров көрөр, истэр, кэтиир. Барда. Оо, да-да, куобах кутуругун аттынан ааста. Куобах кутуругун аттынан ытта Никита. Дьэ, билигин бастакы холонуу иккис ытыыта буолуоҕа. Бастакы холонуу иккис ытыытыгар уолаттар тугу кыҥаан ыталларын көрүөхпүт. Никита Татаринов, Алексей Ефимов. Ол телефон таарыйдар эрэ итинник аҕыллыбат, хайан тохтуохтаах диэн Никита Татаринов куһулларда икки школанна. Куоктарын икки школа, онон икки школу кэнниттэн Алексей Ефимов Муома 0 очко, Никита Татаринов Таатта 2 очко. Дьэрэ дьэрэ Никита Татаринов билигин лидердарга холбоһон биэрдэ. Куһу табан. Оттон Алексей Ефимов билигин хайаатар даҕаны табыан наада. Нэрэ көрөххөйүн Алексей кыҥыыр оноҕоһун татта уонна билигин Оо, дьэ, хомойуох иһин бастакы серияҕа Алексей биир даҕаны очко ылбата. Онтон Никита Татаринов тииҥи кыҥаан турар биһи көрөрбүтүн. Оо, олох тииҥ кутуругун аттынан ааста. Никитанан бастакы серияны икки школаах түмүктээтэ. Дара Стас Андросов уонна Борис Движков таххаллар. Бу спортсменнар ыппыттарын кэнниттэн Там кыдьык бастакы серия түмүгүн кэнниттэн билиҥҥи туругунан лидердарга Владимир Федоров уонна Байбал Друзьяна пиһэллэр үстүү школаахтар. Ол гынан баран иккис холону барытын төттөрүтүн эргитэн таһаарыан сөп. Онон билигин Борис Движков уонна Станислав Андросов ытыыларын көрөбүт. Манна айылҕабыт тыалынан уолаттарга мэһэйи харгыстары үөскэтэр. Онон уолаттар тыалы тыал диэбэккэлэр ыталлар. Тыал кэннибититтэн үрэр. Онон Оо, хада Борис Движковкин олох кус тумсунан ааста. Станислав Андросов хомойуох иһин эмиэ таппата. Онон уолаттар бастакы ытыы кэнниттэн очколара нул. Ким лидер буоларын иккис холонуу баһаарыаҕа. Борис Движков уонна Станислав Андросов. Дьэ тыалы кэтэһэллэр, тыал ускуйарын. Борис оноҕоһун тардыах курдук буолан иһэн тардыбата. Манна дьэ спортсмена Тыал хайысхата уларыйан хаалан күүһүн аһары күүстээх синнэн тохтотто. Манна быраабыла быһыытынан бириэмэ бэриллэр. Борис татта оноҕоһун Станислав эмиэ татта. Борис ытар, ол гынан баран кус төбөтүн иннинэн ааста. Оо, да-да, Станислав киэнэ кус төбөтүн иннинэн ааста. Бастакы серия, ол эбэтэр бастакы холонуу иккис ытыытын түмүгүнэн уолаттар биир да табыылара суох. Борис Дюшковыттан Дыгын оонньууларын иккис сүүмэрдиир күрэҕэр ох саа көрүҥэр үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тиксибитэ. Онон Борис бу көрүҥҥэ олох күүскэ эрэммит буолуохтаах. Онно иккис холонууга хомунан таххарын көрүөхпүт. Сахаачча оонньууларын 2018 сыллаах кыайыылааҕа төрүт көрүҥмүтүгэр саха многоборьетыгар. Онтон Станислав мадьыны буолар. Станислав эдэрдэргэ Россия түһүлгэтин кыайыылааҕа, ону таһынан Кубок Кавказа диэн эмиэ биир улахан күрэхтэһиигэ Станислав кыайыылаах үрдүк аатын ылбыта. Дьэрэ, бастакы холону үһүс ытыыта. Борис Дюшков маҥнайгынан оноҕоһун татта. Ова! Уонна үс очкону уһурунан лидердарга холбоһо түстэ. Борис Движков санаатын хомунна уонна дьэ тииҥи тиэрэтэн түһэрдэ. Үстүү очколаах Владимир Федоров, Борис Движков, Павел Друзьянов инники күөҥҥэ таҕыстылар. Онтон Дьабилин Станислав тугу кыҥыыр эбитий көрүөххэйин. Оо, да куу хамсатта. Куу хамсатта олорон кус охтубата. Хожуйа маах. Хожуйа мааҕын баһааран эппитэ, кус сулуннаҕына эрэ очко ааҕыллар диэн. Стас Андросов бастакы түһүмэҕи, бастакы холонууну ноол очколаах түмүктээтэ. Дээбилиин иккис холонуу туох баар Антон Тайканов, Новичков, Туох баар балаһыанньаны барытын уларытан таһаарыан сөп. Ох саа көрүҥэр бастакы холонуу кэнниттэн үстүү очколаах боотурдарбыт тахханнатан эрэллэр. Судьуйа бэлэмин көрдөрөн былааҕы көтөхтө. Уолаттар оноҕосторун тардан билигин хайа кыылы талларын көрүөхпүт. Оо, Павел Друзьянов куһу тап Куобаҕа тапта ол эрэн куобах хамсаан баран суллубата. Онтон Владимир Федоров куобаҕа кутуругун аттынан көтөн ааста. Павел Друзьянов, Владимир Федоров иккис холонууларын иккис ытыытын ытан эрэллэр. Дэрэ, көрөбүт. Павел Друзьянов, Владимир Федоров иккис холонуу иккис ытыыта. Оо, дьэ, кус тумсунан көтөн ааста. Байбал үс очколаах, Владимир үс очколаах. Владимир Федоров! Икки очкону эбии урунан бес очколанан ох саа көрүҥэр билиҥҥи туругунан бастакы миэстэҕэ ойон таҕыста. Иккис холонуу үһүс ытыыта. Павел Друзьянов оноҕоһун татта. Павел Друзьянов тииҥи тапта. Олорон тоһудьуйа хайдах ааҕарын көрүөхпүт. Владимир Федоров 5 очколаах икки холонуутун түмүктээтэ. Павел Друзьянов тииҥи хамсатарын хамсатта. Ол гынан баран судьуйалар билигин туох дииллэрин истиэхпит. Охтуур ааҕыллар диэн этэ. Дьэрэ, Владимир Федоров билигин кини 5 очколаах лидердарга таҕыста. Ол кэмҥэ Айхал Бүлтасов уонна Дмитрий Ноев тахсаннар иккис холонууларын ытан эрэллэр. Оо, Айхал киэнэ кус төбөтүн үрдүнэн ааста. Онтон Дима Ноев хайдах ытарын көрүөххэйин. Дима Ноев билиҥҥи туругунан нуул очукуолаах. Оо, да. Куобах кутуругун аттынан ааста. Ох саа көрүҥэ дьэ кырдьык саха төрүт көрүҥэ многоборьеҕа элбэх уларытыыны киллэрэр көрүҥ. Онон дьэ билигин туох баар санааларын хомунаннар уолаттар икки хаалбыт ытыыларын хайаатар да таптахтарына эрэ балаһыанньалара тупсар кыахтаах. Айхал Бүлтээсэп, Дмитрий Ноев ыталлар. Айхал оноҕоһун татта. Оо, да-да, тииҥи таба сатаата олорон тииҥ аттынан көтөн ааста оноҕоһо. Дима Ноев тугу кыҥыырын билигин көрүөхпүт. Уонна сөпкө гынардыхха аан дойдуга барыта туох баар ытыы көрүҥэр күрэхтэһээччилэр бары тыалы хайаан даҕаны кэтэһэллэр. Оо, да-да, Дмитрий Ноев кус үрдүнэн түһэрэн кэбистэ олох. Бэрт кыра тиийбэтэ. Иккис холонуу үһүс ытыыта. Дмитрий Ноев Айхал Бүлтээсэп. Айхал, Айхал таппата. Айхал Бүлтээсэп одоҥоһо үөһэнэн көтөн хаалла. Нана Дмитрий Ноев ытар. Дмитрий Ноев ытарын көрүөххэйин. Дмитрий Ноев тыылы кэтиир. Владимир Федоров 5 очколаах ох саа көрүҥүн лидеригэр таҕыста. Ол эрэн билигин өссө үс паара тахханнытыахтара. Дмитрий Ноев! Дмитрий Ноев туох баар санаатын хомунан. Төрдүс тохторуйутуттан тииҥи табан үс очколаах икки холонууну түмүктээтэ. Ытар секторга Давыд Колесов, Антон Тойтонов таҕыстылар. Давид Колесов Мягалас. Дмитрий Ноев үс очколаах билиҥҥи туругунан түөрт күүстээх ытааччы иһигэр киирдэ. Давыд Колесов биир очкону эбиннэ. Давыд үс очколанна, Антон ытарын көрөбүт. Антон Тойтонов оо дьэ Тииҥ куобах икки ардынан көтөн ааста оноҕоһо. Нера Давыд арый ытар миэстэтин уларытан биэрдэ. Антон тыалы кэтэһэр. Давыд бастакынан оноҕоһун татта уонна биһи көрөрбүтүнэн куһу кыҥаата. Уу, дьэ кус аттынан көтөн хаалла. Антон Тойтон апытыытын көрөбүт. Антон Тойтонов хомойуох иһин тииҥ аттынан сыыһатан кэбистэ. Дьэ уонна бүтэһик алта сытыылара. Давыд тииҥи кыҥыыр санаалаах турбут стойкатыттан көрдөхпүтүнэ Оо, олох кус үрдүнэн ааһаалла. Кус үрдүнэн ааста, икки очкоҕа эрэммит эбит. Давыд үс очколаах түмүктээтэ, алта тыыны, икки холонууну. Антон Тойтонов Девлин балаһыанньа тупсарар быһаарыылаах ытыыта. Уонна тииҥ кутуругун аттынан ааһан хаалла. Окса көрүҥэ түмүктэн эрэ икки паара хаалла. Алексей Ефимов уонна Никита Татаринов тахханытан эрэллэр. Алексей Ефимов Муома ноль очколаах, Никита Татаринов Москвы холбунан икки очколаах. О, Алексей, хайда уолаттар иккиэн тииҥи таптылар. Алексей үс очкону хурунна. Онтон Никита Татарина бес очколана түстэ. Дэ, күрэхтэһиибит сытыырхайда. Никита олох үчүгэйдик ытан түһэрдэ тииҥи. Алексей эмиэ санаатын хомунан бастакы холонуу кэнниттэн нул очколаах эбит буоллаҕына билигин үс очколаах бес күүстээх ытааччы иһигэр киирэ түстэ. Дьэ бу буолар санаа хомунуута, санаа сааһыланыыта. Алексей билигин куһутар булуохтаах. Куһутар уонна таптар. Хайда Алексей бес очколанна. Бес очколанан Төт күстээх эркирдэ. Никита билигин куһу таптаҕына бастакы миэстэҕэ ойон таххыкта. Оо, бэрэ. Кус түөһүн аттынан ааста оноҕос. Охсаатыытыгар дьаан балаһанньа хамсааһына буолан эрэр. Дьэрэ, Алексей Ефимов кыра сыалтан улахан сыалга Тахсан иһэр, билигин үһүс ытыыта. Иккис холонууга Алексей оноҕоһун татта уонна көрүөххэйин. Оу, дело кулгаһын аттынан көтөн ааста. Бес очколаах түмүктээтэ Алексей. Аны Никитаны көрөбүт. Никита бес очколаах. Оу, да-да, бес очколаах иккиэн түмүктээтилэр. Маннык түгэҥҥэ бастакынан ыппыт Владимир Федоров Биэс очколаах бастакы иһэр. Онон бу уолаттартан ким хайдах таппытынан быһааран судьуйалар түмүгү таһаарыахтара. Билигин бэһис паарабыт тахханытан эрэр Борис Дюшков, Станислав Андросов. Уолаттар олох бэрт чугастык турдулар. Дьэрэ, көрөбүт. Станислав Андросов, Борис Дюшков. Бастакы ытыылара сыыһа барда. Иккис холонууларыгар Борис Дюшков үс очколаах, Станислав Андросов түөрт ытыы кэннэ биир да сыалы таба илик. Онон дьэ нуул очколаах. Билигин икки ытыы хайдах баҕарар эргитэн таһааран сөп балаһыанньаны. Ыталлар. Стас таппата, Борис таппата. Дьэ да, бүтэһик быһаарыылаах ытыы. Иккис холонууга үһүс быһаарыылаах ытыы саҕаланна. Биэстии очколаах үс спортсмен Владимир Федоров Ньурба, Алексей Ефимов Муома, Никита Татаринов Таатта. Борис Дюшко бытарын көрөбүт. Борис Дюшков. Борис Дюшков алта очколаах бастакы миэстэ хойон таҕыста. Борис Дюшков алта очколаах ох саа көрүҥэр икки холону бүтэһик ытыыларын табан бастакы миэстэҕэ түмүктээтэ. Мира күндү көрөөччүлэр, Биһиннибитигэр бу тоҕус томтор бастакы көрүҥүн, ох саа көрүҥүн кыайыылааҕа Борис Дюшков турар. Борис бастакы серия түмүгүнэн үс очколаах түмүктээбитэ уонна бүтэһик ытыытыгар икки бастакы ытыытын сыыһан баран бүтэһиккэ дьэ хайдах хомуллубутун туһунан билиэ санаатын үллэстиэ. Борис эҕэрдэ! Дьэ алта очколаах оттон олох кытаанах характер киирситигэр кыайан таҕыстаан дьэ ол туһунан кэпсээр. Аа, то бу это барыгытын Ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин аҕам дьонун уонна оттон бу охпор бастаатым. Онно ити кыайдым аай оту бэйэм олох сыатылаатым. Аан бастаан хаҥас өттүгэр барар, онтон кыратык биир өттүгэр ылбыппытым уҥа өттүгэр барар, онтон чэ бу ортотугар быһыта балык диэн хэп түбэһиннэрдин иһин кыратык ыламмын хата таптым. Түһүлгэ биэрдэ кырды. Онно оттон махтанабын түһүлгэҕэ. Оннуттан дальше больше өссө бэйэм үчүгэйдик көрдөрүөм яны түйүн. Дыгын отборугар мин охпор тэбиллибитим. Охпор 15 месте болбутум. Ол иһин кыһылаах оҕус онно дьэ кыһыйан бараммын ити ыта сылдьабын. Онтон бэйэм оҕом буотах, дьонтон оҕус сылдьабын. Ол иһин бэйэм будущем охулунан бараммын. Онон ытыам яны үчүгэйдик дьарыктанан уже охпун тупсарыахтаахпын. Не оннуттан билигин наҕараадалааһын буолуоҕа, биһи Бориһы сынньалаҥҥа ыытабыт, бу кэнниттэн билигин биир эппиэтинэстээх сүүрүү, бэрэмэдэйдээх сүүрүү буолар. Дьэ, кытаат Борис, салгыы ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэр, биһиннибитигэр тоҕус томтор оонньууларын бэрэмэдэй сүгүүтүн сүрүн судьуйата Петр Егоров турар уонна киниттэн аҕыйах тылы ылыахпыт, быраабыланы билсиэхпит. Быраабылата диэн мантан стартыыр, 5 метрени барар. Бу конь үрдүгэр бэрэмэдэй баар, ону ылла. Онно 30 метрэлээх фишканы баран эргийэн кэлэр. Кэлэн төттөрү быраҕар, ат үрдүгэр уонна манна стартаабыт сири фиништыыр. Холобура быраабылата диэн Күүрэн кэлэн манна бырахпытын кэннэ бэрэмэдэйэ иһири таарыйар буллаҕына свисток бэриллэр. Оччоҕуна кини кэлэн онтуйун көннөрөн баран стартка биирдэ киирэр. Оччоҕо бириэмэ тохтуур. Ото холобура манна барыан иннинэ бэлэмниир быттан. Барыан иннинэ бэйэтигэр удобнай гына бэлэмнэнэр. Бэрэмэдэйи бэлэмниир уонна старт буоллаҕына бэйэтэ хайта барарынан. Тамана хайадар даҕаны ханныгар быраҕыллыахтаах Ханныгар быраҕар булла. Ото ханныгы бырахтаҕына эрэ үүрэр булла. Атыннык хатаан тутар кыаҕа суох. Ото уонна манна худьуолаабыккыт иһин быданнаатаҕа дьонно бириэмэлэринэн хайдах кэлээччилэри? Оттон бириэмэлэрэ иһин биир араа-бараа буолар. Уонна оттон ким кыахтаах ол бириэмэтэ иһин биир түргэн буолар булла. Хас биирдии күндэ, хас биирдии Да, манна дэһэтэйинэн кытта аахсааччылар ороҕардыгар. Дьэ, оннуттан билигин уолаттар биир-биир тахха сүүрэллэр. Аха, билим бэлэмнэнэллэр. Махтал. Дьэ, бу уолаттар кэлэн аргыйа бэлэмнэнэллэр. Сэрэбиэй түмүгүнэн билигин ким бастакы барарын эһиэхэ нааһырдатыахпыт. Хэрэбиэй түмүгүнэн бэрэмэдэйдээх үүрүүгэ бастакынан Антон Тойтонов барар диэн турар манна сэрэбиэй түмүгүнэн иккиһинэн Алексей Ефимов барар эбит. Ити курдук уонна уолаттар халкы биир-биир тахханнар баран иһиэхтэрэ. Оннуттан күрэхтэһиибитин салгыы көрөбүт. Дара Антон Тойтонов секунданын кытта кэлэннэр бэрэмэдэйдэрин бэлэмнииллэр. Бу кэннэ Алексей Ефимов Муома Боотура бэлэмнэнэр. 30 метрэҕэ бэрэмэдэйдээх сүүрүү. Тутатына түргэн-түргэнник разминкалана хоннор баран эрэллэр. Антон Тойтонов өр сыл тохтобул кэнниттэн дьэ аныгы терминнэр эттэххэ камбэк оҥоро сылдьар. Дэрэ, судьуйа былааҕы көтөхтө. Барда, Антон Тойтонов барда. Бэрэмэдэйин ылла уонна дьэ сүүрэн барда. Бэт түргэн скороһынан барда Антон. Бэрэмэдэй ыйааһына аҕа уон киилэ диэн биллэрдэ судьуйа информатор. Дьэ 10 киилэни хайдах курдук тутан барда. Оо, дьэ диалка. Түһэн хаалла, бэрэмэдэйбит. Итини хайаатар да үөһэ ууруохха наада. Дэннэ бириэмэ бөҕөтө барар. Манна эмиэ быраҕыга. Күрбэ аҕыс сөкүндэ 19 суотай. Дара Алексей Ефимов түһүлгэҕэ таххан турар. Бу кэнниттэн Дмитрий Ноев бэлэмнэнэр. Барда. Алексей Ефимов барда. Бэрэмэдэйин ылла уонна сүүрэр. Уол элбэх күрэхтэһиигэ кыттар үрдүгү бастакытын хололор мааҕын оҕонон ытыыга уол иккис миэстэ ылбыта. Алексей күрэхтэһиитигэр охса көрүҥэр иккис миэстэлээх. Бэрэмэдэйин аҕалла уонна быраҕан финиш! Да-да, бэрт түргэн бириэмэни көрдөрдө. Секторга Дмитрий Ноев. Нара Дмитрий Ноев барарын көрөбүт. Дмитрий Ноев эргийдэ фишканы уонна да бэрэмэдэйин уура уурарга бэлэмнэнэр. Оп, дара Дима уурда уонна фиништыр. Дэ бэрэмэтин көрүөхпүт. Биирдэ эрэ үүрэллэр, биир эрэ попытка бэрэллэр манна. Нара блин Никита Татаринов барыга. Ыҥырыллар татаарынар бүлүүтэ тааттар, бэлэмнэнэр Колесов Давид Мяханов. Нара Никита Татаринов кэнниттэн Давыд Колесов барыга. Бэрэмэдэйи сүгүүгэ. Таатта уола Татаринов бүлүүтэ. Никита Татаринов оттон манна бэрэмэдэйи сөпкө үһүктэҕинэ Түргэн бириэмэни көрдөрүөн сөп, тоҕо диэтэр да кини маассатынан улахан. Оо, дьэ көрүөххэ ыҥыра Никита барар да барар мадьыны. Таатта талах курдаах уола. Дьэ Никита барар. Билигин таһаама үрүнэ бэрэмэдэйин сиргэ түһэримиэн наада буолар. Оо, дьэ ёлка, дьэ дьэ көрөргүт курдук бэрэмэдэйин сыыһа ууран кэбистэ уонна дьэ бириэмэ баа сүтэрэн эрэр. Дэ, бэрт элбэх бириэмэни сүтэрдэ Никита. Дэ эмиэ санаа хомуллуута наада буолар. Тоҕо диэтэр бэрэмэдэйи аҕалан сөпкө уурарга сүүрэн иһэн токкуйдаан иһиэххин наада буолар. Давыд Колесов барар билигин. Уонна хаста даҕаны Дара Давыд Колесов барда. Давыд Колесов бэр түргэн тэтими көрдөрөн барда. Олох түргэн. Давлин отто беремедeye қайда барағарын көрөкпүт. Давыд олох шойду бырахта олар элита кыбыллан хаалла. Элита кыбылла алла. Дәннеме береме хайдах буоларын көрөкпүт. 18 секунда 5 Алексей Ефимов билиҥҥи туругунан иккис миэстэҕэ таххан кэллэ да. Баларыҥҥа тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын призера республика икки төгүллээх призера Байбал Друзьянов. Дара Байбал барда. Байбал барда. Дара Байбалга биир дойдулаахтара ыытан-хаатаан күүс сэниэбэллэр. Байбал бэрэмэдэйэ хайда быраҕарын токкуйду токкуйду сүүрэн кэлэн быраҕар уонна фиништир. Да-да, бэккэ бырахта. Түһүлгэ Байбалы уруйду айхаллыы көрсөр. Дьэ билигин Владимир Федоров бу кэнниттэн Станислав Андросов барар. Дьэ Владимир Федоров Ньурба Ньургуна Саха Республикатын үс көрүҥҥэ спорт маастара. Хапсаҕайга, многоборьеҕа уонна атах оонньуутугар. Дьэ Володя. Володя эмиэ манна үрдэ элбэх ыалдьааччылаах. Бэйэтэ туспа фан-базалаах диэххэ. Владимир Федоров барарын көрөбүт. Барда Владимир Федоров стартаата. Бэрэмэдэйин ылла уонна да сүүрэрин көрөбүт. Владимир Федоров былырыыҥҥы тоҕус томтор оонньууларын иккис миэстэлээҕэ. Бастакы көрүҥ түмүгүнэн төрт очколаах. Володя бырахта бэрэмэдэйин уонна фиништыыр. Дьэ чуут ити конёга сулла сыста. Инньэ суллар түгэнигэр Болуодьа көннөрөр балаһыанньата үөскүөхтээх этэ. 19 секунда 54 сотой көрдөрүүлээх Владимир Федоров төрдүс миэстэҕэ иһэр. Билиҥҥи бириэмэнэ. Стас Андросов барар билигин. Бу кэннэ Борис Движков ол кэнниттэн Айхал Бүлтэсэп барыаҕа. Станислав Андросов Хадарыччата Чурапчы. Эдэрдэргэ Россия кыайыылааҕа Мадьыны Боотур спортивнай клуб иитиллээччитэ. Нара Нара Стас Андросов стартаата. Уонна барарын көрөбүт. Бэрэмэдэйин өйүүн, өйөөн тутан бигээн сүүрэр да сүүрэр, скороһа олох түргэн. Олох түргэнник баран иһэр Стас Андросов билин бэрэмэдэйин сөпкө быраҕыгыннаана финиш! Кэрэ быраабыла көҥүллүүр сири таайбат буолар көҥүллэнэр диэбиттэрэ. Онон дьэ ити өттө фиништэтэ Станислав. 18 секунда 6-16 дэһээтэй. Көрдөрөн иккис миэстэҕэ тахсан кэллэ. Икки кыттааччы хаалла. Борис Дюшков уонна Айхал Бүлтэсэп. Дюшков Борис Сахааччы оонньуутун кыайыылааҕа, Дыгын оонньуутун икки төгүллээх кыттыылааҕа. Хайда барарын көрүөхпүт. Старт бэрилиннэ. Борис стартаата. Бэрэмэдэйин ылла уонна дьэ көрүөххэ. Дьэ бэрэмэдэй туора-маары хадьыйан ыйааһына үрдээх. Борис Дюшков барар. Дьэ манна хаама сүрүнэ бэрэмэдэйбитин үөһээ быраҕыахпытын наада. Оо! Дьэ бэрэмэдэйбит кыайтарбата. Нана музей маны котоҕон таһааран ууруохпутун наада. Дьэ манна бириэмэ бүтэрдэ. Дьэ, Борис Дюшков түмүктээтэ. Онно дьэ билигин бу көрүҥҥэ онус нүөмэри тардыбыт Айхал Бүлтээсэп барыаҕа. Дэрэ Айхал Бүлтээсэп таҕыста. Дэрэ Айхал Бүлтээсэп стартаата. Онно барар. Айхал барар. Дэрэ яһын да яһын бу яҕуон килийэн идэх ырҕын яһын. Онон киинэ растан хамсатар. Көрөдүгүтү бу растан хамсатар. Айхал Бүлтээсэп Никита Татаринаттын ара-бара буолуохтара. Аҕалан барамадайын бырахта. Оо! Даллара түһэн хаалла барамадайбыт. Бэрэмэдэйбит аллараа барда уонна фиништыыр. Уонна фиништээтэ. Бэрэмэдэй түмүктэннэ. Манна такыйылааҕынан бастыҥ бириэмэни көрдөрбүт Алексей Ефимов Муома Боотура тахсан кэлэр. Дьэ билин түмүгү худьуйалар этиэхтэрэ манна бастакы миэстэҕэ Алексей Ефимов, иккискэ Стас Андросов уонна үһүскэ Үһүскэ Владимир Федоров таҕыста быһалаах. Бириэмэтинэ. Та билигин худьуйалар тугу таһааралларын көрүөхпүт. Билигин бу кэннэ мас көрүҥэ буолуоҕа. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, томааҕын биэрии хаҕаланыытыгар эппиппит курдук сүүйүүлээх онньуулаах этибит. Ол онньуубут ыйытык буолуоҕа. Ким маҥнайгынан комментарийга хоруйдаабыт, ол киһи Кыайыылааҕынан тахсыа уонна Айрон компания аатыттан футболканан наҕараадаланыаҕа. Ыйытыкпыт бу курдук буолар. Айхал Бүлтээсэп 2019 сыллаах тоҕус томтор оонньууларыгар ханнык көрүҥҥэ бастаабыта диэн. Итини ким маҥнайгынан комментарийга эппиэттээбит, ол киһи кыайыылааҕынан тахсыаҕа, онон кытаатыҥ. Мас тардыһыытын көрүҥэр сүрүн судьуйа Ньургун Ситаевич турар уонна күрэхтэһии хаамыыта хайдах барарын быһааран биэриэ. Мас тардыыбыт быраабылата боростуой саха эрин быраабылатынан барар. Иккитэ хотторбут туоруур, атах үөһэттэн барар. Уонна арыы көҕүллэммэт. Чэр-чэр да бардаҕына Маннык табахха эрэ кэтиллэр көҕүллэнэ. Ото билиҥҥи туох аан дойду быраабылатынан сарыы хайдах буолуохтааҕый? Билин аан дойду оннук сарыы көҕүллэммэт буолбута. Чэр бардаҕына кэтиллэр. Сөп чоҕуна то билин чилиэни судействоны кэтэһэбит онно то уолаттар ытыы-хотуу киирсини көрдөрөллөр. Владимир Федоров Никита Татариновы кытта. Уонна Торбейле Андросов Станислав чеслер Борис Дюшковы кытта. Бары кытыылаахтарга Бары даҕаны ыына хаһыынан уна ытыс тыынан поддержка берехайдары. Олаттар. Онон да ким кыайан тахсара биллибэт. Хас биирдии миэстэ сүрдээх элбэҕи быһаарар. Ону барытын өйдүүллэр уолаттар. Бу кэннэ биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ төрдүс көрүҥмүт билигин буоллаҕына 400 метр сүүрүү буолар мас тардыыта судьуйа баһаарбытынан икки кыайтарыгалла буолар ыалдьар маннык курдук разминканы көрөбүт бастакы. Паарабыт тахханнар Тэбилик маска олордулар. Кыһыл муннуктан Станислав Андросов. Станислав Андросов уонна Никита Татаринов тахсан олороллор. Биэрбэтчэннэр, судьялар сэрэтэннэр бастакы сэргииллэр. Никита Татаринов күөх муннук, кыһыл муннуктан Станислав Андросов мас тардыһыы көрүҥэр бастакы киирсии. Иккитэ хотторбут күрэхтэһииттэн туоруур. Иккиэн мадьынылар. Ыйааһын өттүгэртэн Никита баһыйар. Дьэ уолаттар напордаһаллар күүскэ. Дара Никита Татарина бастакы маһы тоҕута тардан ылла. Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуу кыайыылааҕа уонна Манчаары оонньуутун ыччаттарга үһүс миэстэлээҕэ. Бастакы маһы Никита Татаринов ылла. Дэрэ иккис түһүмэхтэрэ уолаттар Станислав Андросов уонна Никита Татаринов. Оо, да, Никита Татаринов эрэллээх 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Уонна мас көрүҥэр бастакы кыайыытын ситистэ. Кыһыл муннуктан Павел Друзьянов, күөх муннуктан Антон Тойтонов. Мас көрүҥэр иккис паара таххан киирсэн эрэллэр. Бастакы киирсиигэ Никита Татаринов Стас Андросовы 2-0 ахсаанынан кыайда. Дэрэ көрөбүт. Дэрэ Павел Друзьянов кыһыл муннуктан, Антон Тойтонов күөх муннуктан. Үһүс көрүҥмүт мас тардыһыыта. Бүгүн уопсайа түөрт көрүҥ ыытыллар. Бу кэннэ сүүрүү буолуоҕа 400 метрэ. Элбэхтэ кыттыбыттара. Ол курдук бүгүн оонньуутун отбордарыгар, бүгүн оонньуутугар Эрэ мас ортотугар диэн судьуйа Ньургун Седалищев биэриэҕэ старды. Эрэ чэ диэн буолла. Байбал Друзьяна бастакы маһарэллээхтик тоҕута тардан ылла. Онно ахсааны 1-0 бээтин туһугар оҥордо. Нера Антон Тойтонов өр сыл тохтобул кэнниттэн кэлэн дьэ бу тоҕус томторго камбыттыы сылдьар. Онтон Байбал Туржанов былырыҥҥы кыайыытын бигэргэтээри кэлэн дьэ дьиэтигэр-уотугар Чурапчы улууһугар киирсэ сылдьар. Эрэ мас аттатыгар турар. Чэ, диэн бэриннэ. Байбал стойкалаан барар. Уонна 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны этистэ. Байбал Друзьянов, Чурапчы. Уонна иккис эргиргэ үс оскуоланан лидердарга таҕыста. Мас көрүҥэр олох абытайдаах киирсиилэр буолан эрэллэр. Борис Дюшко уонна Давыд Колесов бастакы эргииргэ көрсүбүттэр. Зюшко Борис Амма күөх мунуктаах Борис Зюшковтан бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ онус миэстээтаххан билигин 11 очколаах. Давид Колесов Давид Колесов иккис миэстэҕэ иһэр аҕыс очколаах. Давид аҕыс очколаах иккис миэстэҕэ иһэр. Күрэхтэһиибит лидера Алексей Ефимов 5 очколаах. Оксана тыыга бастакы миэстэ. Бу икки көрүҥ түмүктэммитигэр икки чемпионнар тахханнар мас тардыһыытыгар бастакы эргииргэ көрүстүлэр. Нэрэ балаһыанньа олохтооһуна, балаһыанньа былдьаһыыта. Борис Дюшков муннугар Айсен атастыыр апалара. Россия хайрын мас тардыһыытыгар спордун маастара. Дара! Борис Дюшков бастакы маһа стардын ылан биир нол ахсаанынан инники таҕыста. Иккис түһүмэххэ олордулар уолаттар. Бэрэмэдэйдээх сүүрүү күрэҕин кыайыылааҕа. Иккиэн де басыйти иккис күрэхтэр кыайыылаахтара биһиги олороллор. Биирэ ох саҥнаты кыайыылааҕа, биирэ бэрэмэдэйдээх сүүрүү кыайыылааҕа. Нэрэ. Давыд иһиттэн ылла. Ох саа күрэҕин кыайыылааҕа Борис Дьячков Амма ылла. Көскө напордаһаллар. Дэрэ, старт барарынна Давыд Колесов ахсаан биир-бииргэ. Ахсаан биир-бииргэ илиилэрин бэрсэллэр. Бу үчүгэй хапсаайдыт. Орелбун дьэтэ, билин да эрэбиэ хаттах түһэрин көрүөхпүт. Борис Дюшков захватылар буолла. Үс пара бу мастардыытыгар киирсэ олорор, өссө тугу санатан аһарабыт. Никита Татаринов уонна Павел Друзьянов бастакы эргииргэ кыайыылаахтарынан 2-0 ахсаанынан кыайбыттара Стас Андросов, Никита Татаринов, Павел Друзьяновы, Павел Друзьянов Антон Тойтонову кыайбыта. Онно дьэ бу үс киһи стардарына уонна 2-1 ахсаанынан көһө муннуктан Амма Боотура Борис Движков кыайыыны ситистэ. Уонна иккис эргииргэ үс оскуоланан күрэхтэһии лидердарыгар холбосто. Айхал Бөлтөөсөп уонна Дмитрий Ноев тахханнар билигин илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Көрөххөйөн Таманна өссө төгүл ханатан аһарыаххайан быраабыла этэринэн уолаттар икки кыайтары кэнниттэн күрэхтэһииттэн туорууллар. Онон то билигин бастыыр эргииргэ хотторбуттар, иккис эргииргэ кыайар түгэннэри салгыы киирсэллэр. Нэрэ Айхал Бүлтээсэп биир нол ахсаанынан эрэллээхтик иннигэр таҕыста. Айхал манна институкка Чурапчытааҕы госинститукка үөрэнэ кэлэн баран тоҕус томторунньуларын көтүппэккэ киирсиэр күөн күрэс былдьаһар. Былырыҥҥы күрэх түмүгүнэн төрдүс миэстэлээх Айхал Бүлтээсэп Дмитрий Ноев оттон Дмитрий Ноев бэйэтэ эмиэ мадьыны ол гынан баран манна ыйааһын оруолун Айхал лаппа баһыйар ыйааһын өттүнэн күүс-уох өттүнэн Дмитрий Ноев студеннарга Россия кыайыылааҕа Да, уонна 2-0 ахсаана эрэллээх кыайыыны түстэ Айхал Бүлтөсөп. Күрэхтэһии лидера икки көрүҥ түмүгүнэн Муома Боотура Икки көрүҥ ытыллыбытыгар ох саанан тыытыгар Таатта Мааны күтүөтэ Алексей Ефимов 5 очколаах күрэхтэһии лидердарыгар таххыбыта. Иккис миэстэҕэ Давыд Колесов аҕас очколаах иһэр уонна кинини утары Владимир Федоров Ньурба Ньургуна мас тардыһыы көрүҥэр биир лидер. Владимир Федоров уопсайа 9 очколаах үс көрүҥ түмүгүнэн окко бэһис, бэрэмэдэргэ төрдүс. 10 очколаах эбит Владимир. Анна көрөххөйүн. Уон да тоҕус да оскуолаахтан протоколу көрбөккө сылдьабыт биһиги. Онно дьэ бу билигин мас көрүҥэр уолаттар утары көрүстүлэр. Нэрэ Владимир Федоров бастакы маһы тоҕута тардан ылла. Ахсаан 1-0. Нэрэ Владимир Федоров иһиттэн ылла, Алексей таһыттан. Ефимов Момо аччата Иван Иван Петрович Белюбскийга эрчиллэр Боотурга анаан сахалыы многоборье эрчиллэр уол Судья Нюргун Седалищев. Икки көрүҥэ биристэн миэстэ киирбит уонна үһүс көрүҥэргэ бу бу күрэхтэһии биир фаворитын кытта Да, уонна Владимир Федоров старты кытта тэҥҥэ тоҕута тардан ылан 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситистэ. Онно иккис эргиргэ эрэллээх кыайыыны ситиһэн үс очколаах күрэхтэһии лидердэригэр таҕыста. Нэрэ Станислав Андросов. Эдэрдэргэ Россия кыайыылааҕа Кубок Кавказа диэн Биир эмиэ престижный турнир кыайыылааҕа. Онтон кини туралааччыта Байбал Друзьянов саха многоборьетыгар биир опыттаах киирсээччи. Манчаары оонньууларын үһүс призера уонна тоҕус томтор оонньууларын былырыыҥҥы икки тыһыынча үүрдэк кыыллаах кыайыылааҕа. Мас аттатыгар турар, билигин старт бэриллэрин күүтэбит. Стас Андросов. Ок, дьаралыктан киси! уонна маннык түгэҥҥэ судьуйа хайдах биэрэр эбитий? Спорнай биэрдилэр. Спорнай биэрэннэр Уоттар тэбис тэҥҥэ эргийдилэр. Дара старт барылынна. Станислав Андросов ахсаан 1-0. Дара мас ортотугар старт бэриллибэтэ. Мас ортотугар оба Байбал олохтоҕуту тардан ахсаан биир-бииргэ буолла. Билигин ким иһиттэр таһаттааларын баарсыахтара. Захватталыыта. Станислав Андросов талар буолла хакыбааты. Станислав билин ис өттүттэ үлэлиир буолух. Байбал бэрэмэдэйгэ төрдүс ох саатыытыгар алтыс. Дьэрэ үс баарылаах тардыы. Манна хайата кыйбыт бу тардыы кыйылаах буолуохтаах. Ахсаан биир бииргэ. Дьэрэ. Станислав Андросовтар бааргыт дуу? Павел Друзьяновтар! Оо, дьэрэ. Байбал ыалдьааччы элбэх эбит. Дьэ, старт бэрилиннэ уонна 2-1 ахсаанынан кыайыны этиэн Павел Друзьянов иккис кыайыытын сурунна. Онтон Станислав Андросов күрэхтэһииттэн туораата икки эргииринэр. Ол, дьэ бу билигин эмиэ икки бухатыырдар таханна киирсиэхтэрэ. Талах курдаах Таатта уола Никита Татаринов уонна Эҥсиэли хочотун боотура Антон Тойтонов. Никита Татаринов өссө төгүл санатан аһарабыт Азия оҕолорун норуоттар ыккардыларынааҕы спортивнай оонньуулар кыайыылааҕа, ону таһынан ыччаттарга Манчаары оонньууларын призера Дьэ бу кыһыл мунуктан Татаринов Никита диэн Таатта күөх мунуктан мас тардыһыы Антон Тойтонов. Уонна тобу төрүт многоборье көрүҥэр саха многоборьетыгар бастакытын сүрэхтэнэ сылдьар, онно токуһаҕына оҕохтук киирсэ сылдьар. Мааҕын бастакы эргииргэ Станислав Андросов кыайан турар, онтон Ох саа көрүҥэр бастакы эргииргэ Павел Гузяновка хотторбута. үс миэстэлээх. Онон Антон Тойтонов кыайтарар түбэлтэтигэр күрэхтэһииттэн туруохтаах. Кырдьык, Антон билигин кыайтарар түгэнигэр мас көрүҥэр тохсус миэстэҕэ таххар. Татаринов метр 17 үрдүктээх, 100 кило ыйааннаах. Оо, дэрэ ыйааһын олох баһыйа тутар. Олох эрэллээхтик биир наалахсаан буолла. Никита Татаринов бастакы маһы эрэллээхтик тоҕута тардан ылла. Онто олох ох курдук оҥостон кэлбитэ көстөр. Мас тардыһыытыгар эрэллээхтик киирсэ сылдьар Никита Татаринов. Онтон Тойтонов үс сыл тохтобул кэннэ төннөн кэлэн түһүлгэҕэ киирсэ сылдьар. Оо, икки ноол ахсаанынан эрэллээхтик кыайан үһүс эргииргэ таҕыста Никита Татаринов. Онтон Антон Тойтонов тохсус миэстэ буолла. Иккис кыйытын ылла. Да, бу абытайдаах киси буолара буолуо. Бастакы эргииргэ кыайыылаах уоттар Сдвижков Борис уонна бастакы эргииргэ кыайыылаах Айхал Бүлтасов. Айхал Бүлтасов быйылгы Дыгын оонньуутугар үс хатыҥҥа сүрэхтэниэхтээх. Дара, ахсаан 1-0. Айхал Бүлтасов. Айхал Бүлтасов кыайда. Дара, иккис түһүмэх Айхал ис өттүттэн ыла захваты Борис тас өттүттэн. Айхал Бүлтасов икки көрүҥ түмүгүнэн 15 очколаах. 15 очколаах иһэр. Дара, иккис түһүмэх Борис тутта. Борис тутта. Нэрэ тарбаҕа үөрэн эрэр. О, Айхал атаакалыыр аны. Оу, хада! Биир бииргэ буолла диэтэ, ол гынан баран Ньургун Седалищев Айхал Бүлтээсэпкэ биэрэр. Айхал Бүлтээсэп 2-0. 2-0 ахсаанынан Айхал Бүлтээсэп кыайыны итиэн салгыы иккис эргиргэ икки кыайыылаах таҕыста. Оттон Борис Душков икки эргиир кэнниттэн биир кыайыы, биир кыайтарыы. Этэн биэрэн, Певроня Куличка Дэрэ. Давыд Колесов, Алексей Ефимов. Күрэхтэһии икки лидердэрэ таҕыстылар. Икки көрүҥ кэнниттэн Давыд аҕыс очколаах, Алексей бэс очколаах. Онон дьэ бу быһаарыылаах киирсии буолар. Нэрэ Давыд Колесов биир нол ахсаанынан инники таҕыста. Давыд Колесов биир нол ахсаанынан бастакы түһүмэх кэннэ кыайан иһэр. Били манна Алексей кыдьык кыайтарар түгэнигэр икки эргиир барыахтаах. Оччотугар ахсыс миэстэ буолуохтаах кини мас көрүҥэр. Ол аата Кини аҕыс очколаах. 13 оскуолана түһэр. Үс көрүҥ түмүгүнэн. Дара манна чөйдүк көрүөххэйин. Давид Колесов. Давид ту Алексей до. Давид стойкалыыр. Стойка таққар Давид. Оу, уонна икки нал ахсаанынан кыайыны этистэ. Онно Давид биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах үһүс эргииргэ таҕыста. Онтон Алексей Ефимов ахсыс миэстэ буолла быһалаах мас көрүҥэр. Дмитрий Ноев, Владимир Федоров. Дэрэ кыһыл мунуктан Дмитрий Ноев. Күөх мунуктан Дэрэ Владимир Федоров бастакы маһа тоҕо тардан ылла. Владимир Федоров ылла. Дмитрий Ноев дьэбээтин сүүрүүгэ уонна тутум эргииргэ көрдөрүөҕэ. Ол бээтин көрүҥнэрэ. Дьэрэ иккис тардыы. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Владимир Федоров 2-0 ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иккис эргииргэ икки кыайыылаах таҕыста. Дмитрий Ноев күрэхтэн туораата. Кыһыл муннук Никита Татаринов, күөх муннук Павел Друзьянов. Кыайтырытыах ыччаттар таҕыстар икки кыайыылаахтар. Кыһыл Татаринов Никита Таатта уола Метрого онаҕас үрдүктээх сүүс киилэ ыйааннаах. Мас тардыһыбыт көрүҥэ тэтимнээхтик баран иһэр. Түөрт киһи туораата, ол аата алты балан хааллар уолаттар уопсайа. Ол кэннэ Борис Дюшков таккыга. Эрэ кисибитэ киирэбит Никита Татаринов, Павел Друзьянов. Таатта уонна Чурапчы Боотурдара. Метреттен алта үрдүктээх, ауан алта килэ ыйааннаах. Старт бэрилиннэ Никита Татарина 1-0 ахсаанынан инники таҕыста. Дэрэ старт бэрилиннэ. Оо, дьэ уонна Никита Татарина 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситистэ. Үһүс эргииргэ таҕыста. Байбал Друзьянов икки кыайыы, биир кыайтары. Алты буолан хааллылар. Амма Дьаллар үһүс эргииргэ. Борис Дюшков биир кыайыы, биир кыайтары. Биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах. Владимир Федоров икки кыайыылаах. Ньурба Боотура Старт бэрилиннэ. Владимир Федоров биир нал ахсаанынан бастакы маһа тоҕо тардан ылла. Ахсаан 1-0. Иккис түһүмэх. Борис Дюшков, Владимир Федоров киирсиилэригэр. Дара, ахсаан 2-0. Владимир Федоров үс кыайыытын сурунна. Онтон Борис Дюшков биир кыайыылаах үс эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораата. Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Давыд Колесов Көх муннуктан Давид Колесов Ээ Бүлүүттэн Чурапчы күтүөтэ Айхал Бүлтэсэп Айхал Бүлтэсэп Үөһээ Бүлүү икки күн түмүгүнэн 15 очколаах. Дара старт бэрилиннэ. Айхал Бүлтэсэп бастакы маһа эрэллээхтик бэйэтин туһугар оҥордо. Нера Давыд Колесов билигин кыайтарар түгэнигэр курахтайыттан туору уонна мадьынылар төрдө буолан хаалыахтара үһүс эргир кэнниттэн. Бэрэ старт бэрилиннэ 2-0 ахсаанан Айхал Бүлтэсэп. Үс кыайыылаах төрдүс эргиргэ таххар, уонна уолаттар төрт буолан хааллар төрдүс эргиргэ. Ол төрт олтан Павел Друзьянов биир кыайтарыылаах, онтон Айхал Бүлтээсэби кытта Владимир Федоров, ону таһынан Никита Татаринов үстүү кыайыылаахтар. Дьэрэ кыыл мунуктан Кыыл муннуктан Никита Татаринов уонна Көх муннуктан Айхал Бүлтээсэп. Бүлтээсэп Айхал Үөһэ Бүлүү. Катанах киирсии хаҕаланна. Дьэрэ доҕор, дьэрэ доҕор, тэҥ О, против капкана есть Никита Татаринов. Никита Татаринов олоҕор эллээхтик кыайан иһэр. Барыларын иккис түһүмэх Никита Татаринов Байкал Туртасов киирсиилэрэ. Бу кэнниттэн Владимир Федоров уонна Павел Друзьянов таххаллар. Тугар сүүрүүтүгэр эппиппи курдук Саха Республикатын Старт барынна. Стойка да хамаран икки нал ахсаанынан кыайан ситиэн Никита Татаринов финалга таҕыста. Утарылааччыта Владимир Федоров Ньурба үс тардыыгыттан үс кыйылаах. Бастыҥнар таххан олордулар кыһыл муннуктан. Павел Друзьянов Чурапчы күөх муннуктан Владимир Федоров. Байбал Друзьянов 85 кило яһаннаах метр 76 үрдүктээх. Кини турлааччыта Владимир Федоров Старт бэрилиннэ. Биир нол ахсаанынан бастакы маабээтигэр хурунна Владимир Федоров, Ньурба. Калманы Павел Друзьянов, күөх муннук Владимир Федоров. Нера захват табыллыбата. Владимир Федоров күөх муннук кыһыл муннук Павел Друзьянов Ньурба уонна Чурапчы боотурдара. Пока Тони булбакороллор. Нера мас ортотугар Ча диэн буолла уонна икки Алахсааннан эрэллээх көйүнэ диэн Владимир Федоров. Көйүнэ түстэ уонна мас көрүҥэр үһүө буолан хааллар уолаттар. Үһүө буолан хааллар. Айхал Бөлтасов, Никита Татаринов, Владимир Федоров. Көмүртэн Татаринов Никита Таатта, Көмүртэн Владимир Федоров Ньурба. Эра, абытайдах. Киси аҕалынан эрэр кыһыл муннуктан Никита Татаринов Таатта, Көк муннуктан Владимир Федоров. Татаринов Никита кыйда да чахчы мастардыды күрэн кыйылаһа булуктах, оччоҕуна Владимир Федоров Айхал Бүлтәсеттин иккис миэстэ былдьаһыктаахтар. Онтон Владимир Федоров кыайар түбэлтэтигэр салгыы Айхал Бүлтәсевикта өссө киирсэр. Кытаанах киирсии дьэ. Ара, жара начинается. Никита Татаринов, Владимир Федоров. Захват дьаһыта, балаһынньа олохтооһуна. Дьэ, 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 дьэ. Судья тохтур. Абытай напор. Та иккиэн тэҥҥэ, иккиэн тэҥҥэ хайыллар. Теодиевлин баһарыга. Дэрэ мас ортотугар блин старт бэриллэ. Чэ диэн буолла. Дарах киси Владимир Федоров. Бирнау. Владимир Федоров. Дэрэ да түһүлгэни ууннарда Володя. Дэрэ кытаанах киирсибит иккис түһүмэҕэ. Уонна бэрэмэдэйдээх сүүрүүгэ ахсыс миэстэлээх. Кытаанах киирси Никита Татаринов, Владимир Федоров. Алтыс миэстэҕэ иһэр. Нара тоттулар уоттар, захват ылылынна. Аны билин старт бэриллэрин күүтэбит. Дьэ, Харатар, судьуйа Никитаны харатар. Иккиэн тэбис тэҥнэр ол иһин захват элбэҕи баһаарар. Олох ким да кыйтырын баҕарбат, ол иһин олох Олох кытаанах киирсэ. Мастарын хытаан ототун булларбакка тураллар. Хаһыта тэбис тэҥ. Дьэрэ, бэрилиннэ, старт бэрилиннэ! Никита до, Володя до! Икки Александр Владимир Федоров! Ньурба Ньургуна! Кыһыл муннуктан Айхал Бөлтәсәп Никита Татаринов Таатта бэркикинэн кыттаары Кини биир нэдиэлэнэн Айхал Бүтээсеви кыайбыта, Владимир Федоровка кыайтарбыта. Анна дьэ кинини утары Владимир Федоров. Владимир Федоров былырыҥҥы тоҕус томтор тоҕус көрүҥүн кэннэ иккис биристээх миэстэҕэ тиксибитэ. Быйыл тахайаатар да кыайарды настройдаах кэлбит оннуттан билигин мас көрүҥэр кэнники кэмҥэ кини коронкада буолар. Эриэдэхси үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрөр. Иккис сылын Дыгын оонньуутун финальнай хапсыһыытыгар күрэхтэһиитигэр кыттар быраабы ылла. Дара Владимир Федоров Айхал Бүлтэсэп. Кытаанах кис. Дара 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 старт бэрилиннэ, старт бэрилиннэ. Айхал Бүлтэсэп Владимир Федоров. Сарсын 5 күрэх Дара Бова Тартар. Владимир Тартар. Спорный диэн буолла. Спорный биэрдилэр. Иҥэри түһэн хааллылар. Иҥэрэн Чурапчы. Ярэ мастардыытын Чурапчы балтаҥатыгар күдүн. кыылаан быһарар тардыыга олордулар кыһымлыттан айхал Уруу киэһэтин ыыппыттара түгэннэн туһанан айхалы аҕарталаан бэриэххэйин. Хайата кыйарын да биһи чутун болҕойон көрөбүт. Дара старт бэрилиннэ. Оба! Владимир Федоров бастакы маһы бээтин диэки тардан ахсааны 1-0 оҥордо. Мас ортотугар чэ бэлэм буолла уонна Айхал тутта. Боруга Айхал тутта. Чер барыр тутар эбит Айхал бүттәсәп. О, Казахстан бир-бирге Айхал бүттәсәп. Молодец Айхал. Үчүгэй Аны Федоров Айхал бүттәсәп ахсааны бир-бирге тэннээтэ. Сэрэбий быраҕыллар буолла. Сэрэбий быраҕаллар көрөбүт. Владимир Федоров. Владимир Федоров. Владимир Федоров ылар. Лахваты. Да. Үһүс быһаарыылаах киирсии саҕаланна. Үһүс быһаарыылаах киирсии. Чарбарыыта буолла кииттиттэн. Нэрэ. Көрөөччүлэр айхал кытаат дииллэр, Вова кытаат дииллэр. Ере Айхал тесе Владимир Федоров бирге. Яхаята кыйарын болҕойон көрөбүт, уолаттар тэбистеңнер. Владимир Федоров бу биир дааны спортсменга биир да биэрэ илик Барыларын 5 киини 2 нолга ахсаанын кыйтлаабыта. Киниттэн маһы Айхал бүтәсэ барылла. Үһүс түһүмэх. Ахсаан биир-бииргэ. Айхал Бөлтасов кыһыл муннук. Күөх муннуктан Владимир Федоров. Владимир Федоров. Ньурба Ньургуна. Бүлтээсэптэр бааргыт дуу? Владимир Федоровтар! Кыайыы курдук. Владимир Федоров Төх муннук, кыһыл муннук айхал бүлтээсэп. Биир-бииргэ ахсаан үс түһүмэх. Володя таһыттан ылла, айхал иһиттэн ылан олорор. Икки өттүттэн чэр барыыта баар. Эрэ ахсаан биир-бииргэ үһүс барылаах тардыы. Судья Ньургун Седалищев. Да, старт Айхал Бүлтасов! 2-1 ахсааннан кыайыы диэн Владимир Федоровка бастакы кыайтарыытын оҥордо. Бу мас тардыһыы көрүҥэр. Онно билигин түмүк. Маннык түгэҥҥэ хайдах буоларын судьуйалар сырдатыахтара. Иһитиннэрэбит ол курдук Онус миэстэни ылла Тойтонов Антоннам. Күндү көрөөччүлэр, төрдүс көрүҥмүт саҕаланан эрэр ол курдук сүүрүүгэ уолаттар Бестии буолан икки забегынан барыахтара уонна бириэмэнэн миэстэлэри таһаарыахтара. Онон билигин сүүрүүттэн кэтээн көрүөхпүт. Бастыҥ забег кыттааччылара киирэн турдулар. Станислав Андросов, Никита Татаринов, Айхал Бүлтасов, Дмитрий Ноев уонна Давыд Павел Друзьянов. Стас Андросов, Никита Татаринов, Айхал Бүлтасов, Дмитрий Ноев, Павел Друзьянов. Спортсменнарга бэйдэмэн. Да, блин, олох жара хагаланар. Икки забегынан Боотурдарбыт сүүрэллэр. Я судьялар суолга барытыгар тураллар. Онон дебилин спортсменнар сүүрэн кэлэн баран манна дьахайдах кэлэллэрин барытын олох биһи. Оттон бу сүүрүү көрүҥэр Айхал Бөлтаасап спортивнай оонньуулар иккис миэстэлээхтэрэ республика кыайыылааҕа 400 метраҕа. Суол ким да киирбэт, буга аласта көрөөччүлэр олох суолу туорамаары хаамман диэн көрдөөбүт. Оҕолору ыытыман. Дара, дара. Бардылар! Бардылар! Уота түстүлэр! Стас Андросов, Айхан Быртасов, Быт. Отон манна кыдьы Забекка бириэмэ үлэлииллэр. Айхал Быртасов эрэллээхтик бастакы миэстэ. Бастакы Забекка кыайыылааҕынан иккис миэстэ Дмитрий Ноев, үс Павел Друзьянов, төрдүс Стас Андросов. Таатта уола дьэхэллэ. Кини пока иккис миэстэҕэ иһэр этэ, ол гынан баран дьэ бу сүүрүтүөр хатта. Дмитрий Ноев хайда эрэ мөртөппүт курдук этэ, ол гынан уол туох баарын холбоон иккис миэстэҕэ кэллэ. Уонна иккис сүүрүүгэ кимнээх эмиэ ханнык бириэмэнэн кэлбиттэрин барытын тэҥнээн көрөммүт кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Иккис забег, иккис забег кыттааччылара тахсан турдулар. Давыд Колесов, Борис Дышков, Владимир Федоров, Антон Тойтонов, Алексей Ефимов. Уонна Ефимов Алексей Муома. Дьэ, сүүрүүгэ икки забегынан арахсан сүүрэллэр. Томонно уон киһи бардаҕына үтүөлэһин ньылаһыы буолан диэн тоһудьуйалар. Хаттах баһаарынан ылыммыттар. Икки забег. Колесов Давид Мяхалас, Федоров Владимир Нюрба, Снежко Борис Амма, Тойтонов Антон Нам, Ефимов Алексей Муома. Дьэ, судьялар бэлэмнэр. Дара. Стартка Стартка турдулар, роттар. Та бардылар. Бардылар. Давыд Колесов, онно Алексей Ефимов баһылаан бардылар сүүрүүнү. Алексей Ефимов инники таҕыста. Иккис Борис Издвижков. Давыд Колесов иккис. Борис Душков үһүс. Төрдүс Антон Тойтонов, бэһис Владимир Федоров. Борис Движков иккис миэстэҕэ ойон таҕыста. Бастакы Алексей Ефимов. Үһүскэ Давыд Колесов уонна дядя Владимир Федоров Антон Тойтоновка кииртэлээн эрэр. Борис Дюшков бастакы, Алексей Ефимов иккис, Давыд Колесов үһүс, Тойтонов Антон төрдүс уонна бэһискэ Владимир Федоров төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Уолаттар бириэмэ үлэлииллэр, бириэмэ үлэлииллэр. Бастакы Борис Дышков! Борис, иккис Колесов Давид! Давид Колесов иккис! Үс Алексей Ефимов, төрдүс Владимир Федоров, бэһис Антон Тойтонов. Нера күндү көрөөччүлэр, бу курдук бастакы күммүт түмүктэннэ, түөрт көрүҥ түмүгүнэн кыайыылаахтары хотуулаахтары быһаардыбыт. Бастакы күммүтүгэр түөрт көрүҥ түмүгүнэн 17 очколаах Давыд Колесов лидердаан иһэр, ол аата иннигэр иһэр, хассын өссө 5 көрүҥ күүтэр. Онон оттон каналга сурутуугут суохпуллаах айаатар да суруттарын, комментарийга санааларгытын үллэстин, оннуттан доҕотторгутугар кэпсээн биһиги үлэбитин сыаналаа. Эрбэрдэ буолабын, эллэһэн эттэһэн, эрэйбин булабын, сааһадах тутурдаах, сандархай саҕахтаах, самныбат санаалаах, саргылаах сахабын. Саргылаах сахабын! Айгыр сирик, айылгы мантах бэттэх, ыыран тэлэһийэн, тэскилэн күһүн саас, күрэнэбин, әкірбәһи әләктер, әлбәрдә болабын, эллэһэн эттэһэн, эрэйбин булабын, сахадах тутурдах, сандархай саҕахтаах, самныбат санаалаах, саргылаах сахаппын.